¿Qué onda? Este es un pequeño tutorial de los pasos básicos para iniciar un fuego y decidimos hacerlo mientras amanece. Ve nomás, qué chulada de amanecer. Vamos subiendo, ya está empezando a amanecer. Todavía no sale el sol, valedor y la membres. Para recolectar la madera en nuestros viajes, siempre llevamos nuestra sierra, cuchillo, navaja y hacha. Hay muchas maneras y formas de hacer esto, pero hoy lo hicimos muy básico, solo para tomarnos un café y disfrutar del amanecer. Buscamos madera en los árboles muertos y secos, siempre hay. Lo único es que la madera que esté en el piso siempre tiende a guardar humedad. Entonces hay que buscar la madera que esté elevada o un árbol parado, pero obviamente seco. Y le sacamos ramas de distintos diámetros, desde ramitas hasta el tronco. En esta ocasión, este árbol tenía corteza totalmente seca y es un excelente iniciador. Lo que tenemos acá es prácticamente la madera seccionada que vamos a utilizar para hacer nuestra fogata. Tenemos como base o como iniciador un poco de corteza ya cortada, está totalmente seca. Es importante que tu base o tu iniciador esté muy seco. Esta parte es importante, o es la más importante, porque sin esto prácticamente no tendrías la llama inicial y todo lo demás, aunque esté seco, no va a prender. Entonces necesitamos que esto esté totalmente seco, que no tenga nada de humedad y que esté preparado también. Tenemos ramas más pequeñas, estas las conseguimos de un árbol que prácticamente está muerto. Entonces cortas algunas ramas como estas y de estas ramas vas seccionando las partes más pequeñas. De eso, las ramas un poco más gruesas que le van a dar ya un poco de forma o más forma a nuestra fogata. Después de eso, las ramas un poquito más gruesas que ya tenemos aquí partidas en tramos no mayores a los 30 centímetros. Esto con el hecho de que se quemen más rápido, con la finalidad de que se quemen más rápido. Y después de un tronco que teníamos más grueso, hicimos las partes cortadas con el hacha. Esto con la finalidad de llegar no solo a la corteza, como se nota aquí, o a la superficie de la rama, sino a lo que está por dentro. Lo que está por dentro de la rama es lo que nos va a ayudar a mantener el fuego vivo. En este caso, nuestro iniciador sobre nuestra base, que sabemos que está seca.
una base seca y plana. Vamos a colocar el iniciador. Puedes usar un encendedor, puedes usar un pedernal, puedes usar unos cerillos, nosotros hemos usado una vela, prendemos una vela chiquita y sobre esa vela vamos poniendo todo esto. Debemos de tener en cuenta que esto arde más rápido. ¿Te trajiste el fuelle? Tampoco. Échale más. Échale más. Sin miedo al éxito. Prácticamente no tengo que hacer. Le echando los pedacitos de eso. Más pequeñitos. Ya nomás, señora linda. ¿Dónde quedó mi fuelle, güey? Ni me acuerdo. Siempre hay que mantener el filo de nuestras herramientas. Te evita mucho esfuerzo. Siempre apaguen la fogata, como sea, pero apáguenla. Vamos para abajo, chaparritos. Gracias por vernos, amigos. Seguramente en alrededor de unas 2 semanas nos iremos a pescar. Vamos a sacar unos truchones que les va a dar una envidia.